Ndivyo serikali eri yare ngoro gatwa bwate PS Mochache ntwa bwate waziri Mwakoro Matiang'i and hata PS nande ntwa bwate biro kubinde mara babo solicitor general babo Ken Ogeto amana abandi serikali yegende to Mr. Yoka geto eta bantu batatu manyiti batoereria bona igago ange president ro chinga bona ganto bwana to ko warinde ri bagato ko bantu bato understand ti ko saba ko nyara ko tori ko organize na to mentu bantu bande bakegera usito nyare ko soire ningima. That's my own thinking. Ngoga ni tia chabe. Tingo nyara batebanga ningoga ni tiabe kwikiagara bantu bagusinto bwata basomi. Gusinto ri machara nande gusibo tambe ni ndo to ko guri bagatwakora. Nkorra bande mbaye guchigasi bakakana. Aba tuchigasi bakakana au no na kiora ben onye nae kwingikiro giki. Kwaira bantu kurua sorongo rwa gusie mirimo bangire. Contract ye miagebe. Ejine gazi kwanga usene konda kwanga njiko korera kinirigira. Gazi njiro jirule chinene sana. Eyemo yabonererie. Ambassador ngorra abantu bakewa abande. Eratoko muntu na spend dijibese chiaye aga spend proper. Yes. Agatika bagegero kiaye kagenda agatika rakabarichara. Omanya ko muntu maze gazi aho chikonyora kwota rende ngakia gwera ne ground egero ko mutomo bwa ambassador ko mutagereta maya emyaka ya yo mosi bono na amanyiro muntu goteba no moise no mushimi wake mosi gera etwe gero gagenda muno ambassador no mokare myaka ya ediri menge agenda kwa moro kakwira na agena nache kuburi na ndegenda ire kiagero no bwa ambassador boko gende myaka 5 emyaka 5 arizaini achenga egera go chanka ngiga go chakuburi iga bordi asesa iga tigeta asesa sababu yemo kako genda ta kwirana ta gocha kuburi gento kinde yos Yes. igona ba tigete ngenje ngamune yo posire na eto abo chemani bwe gento gete bwe myaka 3 agakana atagata kegende kana ge kumusuma kira nyara ko compensate ase ngenjo nere no usike ke kwa no usie picture obo ambassador abantu baito baire ingi batare ko era mire sendio mango bwa basera igya no usie ingi batare ko era abantu bari badine tamana barabo iga ngi batare ko era abantu bari badine tamana barabo ase ground iga egendo kiarenge kiamana are they only three ba konyete government iba so the government of the day njato ferdi nentwa kega so tata bintu bikomata Lakini bono mbarwete mirimo mukanga na kiroje nawe barambara nyoro moro boko bayimirimo bako bore tingango irore mereme yo kanga ngasega bako tangazirio kayo kana ngaki iyo mware ko nganga njenjiri mengawe gasije emere mondenere ya ruetu kurumaiga no nyorete koti kanari vai amwo kanete ngazine koti ya kanete